Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş tatilden yepyeni görüntüler paylaştı. Barış Baktaş'ın eşiyle birlikte ve oyuncu arkadaşlarıyla birlikte tatile yollandı. Yağmur Yüksel de yakın arkadaşlarıyla birlikte baş başa tatil yapıyor. Biz de sizlerle güzel oyuncularımızdan gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.